Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa thanthatũ wa matukũ 26 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2024, nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mwengi Mutuse kũkũlya Gachagua asisye ũndũ ũnaleilwe nĩ ambunge aingĩ na aimanya anoete mana. Atongoi kĩvathũkany'o Masakũ kũlea tamu ya ũtongoi kwĩthĩwa yĩ myaka 7. Mũtongoi wa aka Kitui, Irene Kasalu, kwasya mwaka wa 2027 e 11 masemba ma ũngavana. Ene nthĩ kũkũlw'a mesũvĩane na nyamũ sya kĩthekanĩ. Vilingi wa maũvoo. Mwengi Mutuse nĩwasya nũke ũkĩa kũneenea mbũmbanonĩ sya andũ ĩtina wa kũthakya mũtalatala wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ovisinĩ ayĩkala ta mũndũ wa kwambĩĩsya ithokoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinyia wa mũyumbe wa Tharaka Gitonga Murugara, Mutuse nĩwasya Gachagua nĩwaĩle ĩtĩkĩla atwi aingĩ ma mĩao nĩmanakwatie mbau mũtalatala ũsu katĩ wa mũtongoi wa ala aingĩ Kimani Ichung'wah na spika wa mbunge nene Moses Masika. Wetangula maikathĩa mũnini wa mũsumbĩ mwolote Kithure Kindiki ta mũtongoi wĩna ũtũĩka waĩle. Caleb Kyalo nũnũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Aineenea kyathĩnĩ kya kũmumasya nyinyia wa MP wa Tharaka, Gitonga Murugara, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya JLAC mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi wa Mutuse nĩwaumbũla kana nĩwĩthĩĩtwe akĩvathana na kũneena wandanĩ na itaanĩ ĩũlũ wa mũswada ũla ũnatwaie mbungenĩ wa kũmũng'uthũla mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Tangu tulimaliza hii kazi huko bunge na tukaenda pale Senate, mimi sijaenda katika mikutano ya hadhara kwa sababu sikitaka niongee haya maneno ikae ni kama ilikuwa fitina, ama namna gani? Na kwa hivyo nisipoongea hii maneno hapa, mtanielewa, ama namna gani? Lakini ni kusema, wazungu wanasema, "Even strength must give way to wisdom." Even strength must give way to what? To wisdom. O na vamwe na ũu, mũyumbe ũũ nĩwenda Gachagua kwĩkĩa ũitonĩ namba nene ya ayumbe ala manakwatie mbau mũswada wake na kwĩtĩkĩla kwĩvetanga mwanyanĩ wa mũnini wa mũsumbĩ. Kwa hivyo mkiona yule jamaa, mumwambie hata kama anajisikia ako na kifua namna gani, he must give way to what? To wisdom. Because Kenya is a democracy founded on a constitutional order that we bestowed on ourselves in 2010. And in a democracy, numbers matter. In a democracy, numbers have meaning. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Ama namna gani? Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Atongoi kĩvathũkany'o evo mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi na seneta wa kaunti ĩno Agnes Muthama Kavindu nĩmavinga vanene wendekethyo wa seneta wa Nandi Samson Cherargei wa kwongela ĩvinda ya atongoi asakũe kwĩkala kĩvĩlanĩ kuma myaka 5 kũthi myaka 7, mawendekethyo mayendekethya ona yaĩlĩte kũolwa. Maineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kakumĩnĩ Matuu Yatta nĩmaweta ta ve maũndũ aingĩ ala ma vata meũthĩny'a mwene nthĩ na mbesa ithi syaĩlĩte kũtũmĩka kũthĩnĩkĩa maũndũ aya. Ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩĩla vainaĩ vata wa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ na ambunge ala manakũnie kula sya kũmwĩnũkya Gachagua mayaĩlĩte kũsakũwa ĩngĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Kavindanĩ kaa wendekethyo wa seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ũendee na ũkwata ũlei mũvyũ kuma kwĩ ene nthĩ, wa oyu mĩtũkĩnĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, na vala wavinga vanene wendekethyo ũyũ, aiweta ĩvinda yĩĩ ona ta yaĩlĩte kũolwa. Saa hii unasikia the agenda, taking Gachagua home. Ni sawa? Ni sawa? Agenda ingine, ongeza term ya Belinda wake na Mwangangi na president to 7 years. Sasa hiyo inasaidia hawa na nini? Yaani, I don't know. Saa hii tunasimama, counties hatupatii pesa, lakini tuko na pesa ya kuleta muhindi kutoka India akuja hapa apewe kazi ya mabilioni. Health is devolved. Which business does national government us giving contracts worth over 104 billion? Hiyo pesa si ipeanwe kwanza isaidie hao watu na madawa? I think let's be fair. Let's be fair to this country and be patriotic. The patriotism should be in us. The time to talk about the extension of term, hiyo is out of question. Na mimi nitakuwa mmoja wa wale nitaipiga. Hiyo hapana. Maneno ya seven term, in fact it should be four. Ndio wale watu wako rogue, wale waelewi wanafanya nini, ikiwa ni senator, ni gavana, ni naibu gavana, ni MCA. At least we have shorter period to sort out that problem through an election. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Seneta Kavindu, kwa vamwe maiweta ta ve maũndũ angĩ ma vata ala meũthĩny'a mwene nthĩ, na mbesa ithi syaĩlĩte kũtũmĩka kũthĩnĩkĩa maũndũ aya. Kũya Senate, ona kyaetwe, nyie mwene ta Kavindu, seneta wa Masakũ, ndeĩtĩkĩlana nakyo nĩ kwongela term ya president na ya atongoi onthe ala elected syũke myaka 7. Hiyo ninakataa, na ikikuja kule ninakataa. Ĩmwewa, na nĩlea nĩsĩ nĩ beneficiary, lakini tũyaĩle kwongela, twaĩle kũka tũkanyuvwa ĩngĩ, nĩ kana ala manyuvwa makanyuvwa ĩngĩ. Wĩnyuvĩte ya kelĩ yu, atyo nĩsĩ ya katatũ no mũnyuva, tiw'o? Basi, vai mũndũ waĩle ũkĩa, twaĩle ũka nthĩ tũkoka tũkanyuvwa ĩngĩ, tikasyoka. No nĩ kana ũla wĩsĩ we ndenyuvwa ti vandũ vake, na mayeke ũkĩa kuma President Ruto mbaka nthĩ, tweke ũkĩa. Ĩtina wa myaka 5, tĩ nthĩ tĩkasakũe. Nĩ kana ũla waũsyoka eke ata? Na ũla wakwĩnũka eke ata? Ti vaseo vau? Ndiasya mũnonie ndilea kũkũnĩa yes. Kũlũngya Gachagua. W'o Gachagua ilũngw'a ĩ? Ĩ? Ĩwe? Ũla ũte na mavĩtyo nũũ? Ũla ũte na mavĩtyo nũũ? Evo? Airport yĩkw'o? Ĩ? Ndongoi ithi kwa vamwe nĩsyathingĩlĩĩla vaina vata wa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kuma kĩvĩlanĩ, na ambunge ala manakũnie kula sya kũmwĩnũkya Gachagua mayaĩlĩte kũsakũwa ĩngĩ. Kalonzo aithi kwĩtya ũsumbĩ, vaa Ũkamba vayaĩlĩte mbwe mũndũ nũneena kĩndũ kĩngĩ. Hata mtu ingine sijui alienda shule gani. Hata nimeona Chief Justice Mutunga amesoma hiyo degree ya law itolewe. Mjinga ya mtu inatumika, ndio peleka hii, unapewa pesa. Ha? Hii mtu inaitwa Mutuse, Mutusi, Mutusi, sijui nini. Amekuja hapa, alikuwa messenger yangu ya ofisi yangu huko Nairobi, ikiwa hatujaingia siasa. Sasa yeye kuja hapa Machakos, ameimba pesa yote amepeleka huko. Kukuwa mjumbe amepeleka huyo ukora huko mbungeni. Saa hii amepewa 17 police officers. Hawezi enda nyumbani kwa sababu ya hiyo ukora. Unapewa mswada, peleka kwako, mkienda public participation, hata kwako huwezi tokea kuipelekea wananchi. What kind of a, what? Jamani, ĩndĩ andũ ate nasa kũiweta ili atende. Kotĩte tũtulu twingĩ vĩtatambũlwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana akeethĩwa ĩlevenĩ ya masemba ma kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui mwaka wa 2027, na kũweta ũtongoi wake wĩ kĩvathũkany'o na ũtongoi wa ndongoi ila ingĩ sya aka syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ Kitui, na ndaĩle kũelekanw'a nasyo o vaa vanini, na kũweta matambya make mayĩsa ũthengeanĩw'a namo. Kasalu aweta ũu kavindanĩ kala watambũka kĩlio mbungenĩ kya Kitui East, wodinĩ ya Endau Malalanĩ, kũnengane mbesa sya ikundi kwĩ amwaitũ vamwe na kũvingũa nyũmba ĩla ũnakĩie mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kya Malalanĩ na ũla ũnanyamaĩte nĩ vandũ va kũkoma. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu nĩwaweta kana ũtongoi wake ta mwana mũka wĩna kĩvathũkany'o na ũtongoi wa aka angĩ ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kauntinĩ ya Kitui na ndaĩle kũelekanw'a namo, eiweta matambya make ma kĩũthũkũmi me kĩvathũkany'o mũno. Kasalu aweta ũu kavindanĩ kala watambũka kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, ndambũka ya kĩũthũkũmi, kũnengane mbesa sya ikundi, vamwe na kũvingũa nyũmba ĩla ũnaakie mũsyĩ ũmwe na ũla ũnanyamaĩtwe nĩ nyũmba kĩsionĩ kya Malalani, vala waweta masemba na ndoto yake ya kũkitĩa ũngavana Kitui ĩ o vo na akethĩwa ĩleveni. Wanenga mũndũ kĩvĩla ya mbee, wamũnenge ya kelĩ, athũkũmaa maũndũ manene mbee wa ala ũnathũkũmie ĩla nayo ya mbee. Na nĩkyo Kasalu ũendesye. Nakwa nathũkũma ka kelĩ, nyie mwĩkĩo ngũmwĩtya ka katatũ ke kĩtoo. Ngethwa ngwenda kwambĩĩa fresh. Nganengwe kandũ no nĩthũkũme kana ndithũkũma? Ai, nĩkũthũkũma. Nganengwe kaũndĩ no ĩthũkũme kana ndithũkũma? Ve andũ makwasya twĩsa kwa Kasalu nĩ kĩveti, ve kĩveti ũnanengetwe ya kĩnemwa. Mwaitũ, emwa nũtwae, mwĩĩtu wake nũemwa nũtwae. Ve kĩveti kyemwa nũtwae, Kasalu ndemwa nũtwae. Na already makinya makwa nĩmamwonete. Tio mamwonete ũndũ nĩthũkũmĩte? Ĩ na qualification ila syonthe makwasya makwenda kwa mũndũ wa kwĩtya kĩvĩla syonthe nĩ nasyo. Ĩngĩ nĩwaweta kana ũtongoi wa mwana mũka ndwaĩle kũvũthw'a o na vanini, kwa kĩla aweta kana nũtonya kũvanga silikalĩ na ũthũkũmi wa kaunti ya Kitui ta ngavana. Power ya mũndũ ekalile kĩvĩlanĩ nĩ kwasya ũna wĩke na ũna ũkwĩka ata? Kasalu e vala wĩ akwasya enda kwaka vengi vakwa na vakwĩkwa ata? Kĩu nĩkyo twĩtaa power. Ĩthe ĩkalĩlo nĩ mũndũ mũka, ĩthe ĩkalĩlo nĩ kyaũ? Kĩvĩla nĩ kwasya ũna wĩkwa na ũkwĩkwa ata? Na already nĩmũmanyĩte kana Kasalu asya ũna wĩkwa nĩwĩkawa ata? Nĩwĩkawa. Kwoou nyie ndikavũthw'e nĩkwĩthĩa nĩ mũndũ mũka. Na matukũ aa aka nĩmo makoka mĩsyĩ. O na wĩ o vo, nĩwakũlya Akamba kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Katika kaunti ya Kitui nĩendee kwaka nyũmba 20, actually nyũmba 20 nithelete. Nĩnĩendee ũivingũa. Nasya ĩĩ nĩyo ya kelĩ, oyu nĩ mpaka kĩla kĩtiele nĩvingũĩte, wethĩa mayavingũa nethĩa kavengi we ndavingũa yake, o namo mengĩ mevingũĩte. Kwoou nĩngwĩkala ta kenda wĩse kwĩthĩa mavingũa, nũndũ nguete neka ata? Nũndũ mengĩ mĩilyo, o na ve angĩ mavĩtũkĩte ano. Surely. Na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũnenga ĩvuso ya kwĩthĩa nĩ women rep wa Kitui County, kenda wĩse kwĩthĩa nĩndonya ũtethya andũ maitũ kwa nzĩa ya mũthemba ta ũno. Andũ ma Endau Malalanĩ nĩnĩmwendete, na wĩa ũla nĩthũkũmĩte kũu nĩ wĩa mwingĩ. Ũngĩ o na nĩnũlĩtwe nĩw'o, actually, o na syana ila syũwetwa vano nĩ sindano, o na ndiũililikanaa. Nũndũ oyu ve na syana mbee wa 200 nendee ũsomethya Kitui County. Ila nendee ũsomethya full scholarship. Nĩvĩe kuma form 1 mbika form 4. Na ti kwĩva nusu. Nĩ kwĩva visi w'onthe. Kasalu nĩwatambũka sukulu wa mũsingi wa Malalani na kwathana kũtetheesya kwĩkĩa mĩio ya lab kũtetheesya amanyĩw'a kũkwata kĩsomo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kumana na wongeleku wa ũtalo wa nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti na syĩko sya kũvithũkĩwa kwa ene nthĩ nĩ nyamũ isu isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, yu mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS nũendee na ũtwaĩĩsya maseso ma kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa matambya ala maĩlĩte kwosa kwĩsũvĩana na nyamũ isu na ĩngĩ kũmanya ũndũ maĩlĩte kwĩkalany'a nasyo vate mũisyo. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na ũkũlyo masũvĩe indo syoo na ila syavithũkĩwa makũnae livoti kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka kwa maovisaa ma KWS ma Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na Joseph Dadacha, ũla nĩ ovisaa ũmwe mũnene kuma mũveanĩ ũũ wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka wa KWS, elesya kana moosie ĩtambya yĩĩ kumana na syĩko ila siendee ũlivotiwa ĩũlũ wa nyamũ mũthemba wa mbiti kũendeea na kwongeleka, na ingĩ o na ikawetwa ta siendee na ũvithũkĩa ene nthĩ. Kwa ujumla, shirika la KWS limechukua hatua hii, licha ya kwamba tunafanya jitihada mbalimbali ya kuweza kuwashika fisi hawa, kuharibu makazi yao, kuweza kuwaondoa kutoka sehemu hizi na kuwahamisha katika mahali salama, lakini pia vile vile, kama wanavyosema, usalama unaanza na mtu binafsi, na hapa tumekuja kuwasensitize ili kuweza kuchukua tahadhari hizo na mbinu hizo ambazo tumeweza kuwafunza katika kama mbinu ya kuweza kuongeza usalama kwa wananchi kutokana na attacks hizi za fisi ambazo zimekuwa tatizo katika sehemu hii. O na ũu wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya ene nthĩ methĩwe me metho na kwĩyĩĩa mĩsyĩ yoo, ũndũ ũmwe na kũendeea na kwĩsũvĩa masaanĩ ma ũtukũ kwa kũtembea me aingĩ, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũvithũkĩwa nĩ nyamũ isu nĩsyaendeea na kũoleka, na maikũnaa livoti kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩ kenda maovisaa ma KWS matonye kũlikĩla katĩ na kũveta nyamũ isu katĩ wa andũ. Kaunti ya Machakos ambayo pia imeathirika na mambo ya fisi, na tumekuwa na kikao, tumekuwa na community baraza katika kuwasensitize jinsi ambavyo wanaweza kuepukana kukutana na fisi au kuweza kurespond kwa njia ambayo ita enhance kusurvive au kuavoid any possibility of attacks or minimize the possibility of attack. Tumeweza kuongea na wananchi kutokana na kuwaelezea mbinu mbalimbali ya kuweza kuepukana na kukutana na fisi, hasa nyendo za usiku, mambo ambayo wanaweza kufanya kama vile kujihami na kwa silaha rahisi, fimbo au hasa fimbo, vitu kama mawe, na vile vile kuchunga watoto, kuweza kuwazuia au kupunguza mienendo yao ya usiku, na ikibidi basi watembee nyakati za usiku, waandamane na watu wazima. Ĩsese ya kũvundĩsya ene nthĩ yĩendee na ũtwaĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, o ĩvindanĩ ĩla mũvea wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka ũendee na kumya wĩtano kwa ene nthĩ makũnae livoti indo syoo syavithũkĩwa nĩ kenda silikalĩ ĩtonye kũmaĩva. Lakini kwa kusema kweli, leo tumepata fursa nzuri ya kupata masomo ya kwamba fisi tunakuwa nao na kwamba tunaweza ishi nao katika miaka yote ile. Naw'o syana siendete sukulu, twĩwa syana isu sithi na group. Kana kaikathi kekoka, ethwa nĩ kwakya na nĩ awĩoo, syana syume sukulu syĩ in groups, nĩ kenda wĩthĩe ona ũndũ makomanaa mbiti, mbiti yĩ wia mũno. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla Akamba mwaĩle ũmanya, kana vai nyamũ yĩ wia ta mbiti. Kwoou ĩla mbiti yoona andũ me aingĩ, yaĩle ũsemba. Na kwoou kĩla kĩngĩ tweewa, ĩla wakomanaa mbiti, ndũkese ũmyonia mũongo, nũndũ wamyonia mũongo, mbiti ĩsembaa kĩlomita 68 kwa ĩsaa yĩmwe. Kwoou vai mũndũ ũtonya ũsemba speed ĩla mbiti ĩtonya ũsemba. Kwoou twĩmũkũlya, mwavikĩa ũkomanaa mbiti, ndũkasembe, ĩndĩ vambanaa mbiti. Na woona yaũvikĩa na ũkũkwata, tũmĩa, ethĩwa ndwĩ na ndata na ndwĩ na kĩndũ kĩngĩ, tũmĩa syaa syaku, especially kyaa kĩ kĩasanga, tonya metho, mbiti yeew'a woo nĩyasemba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kumana na syĩko sya ũng'ei wa indo katĩ wa ingĩ kwĩkinyĩa isionĩ mbingĩ sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, yu kĩvũ wa kĩvalo kya Tala Francis Mũlinge nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa anake ala meũwetwa ta matwaĩsye syĩko isu na tũmota. Kwĩanana na Mũlinge, aineena kameme kaa ĩtina wa ũmbano ũla waetwe vamwe ene nthĩ kĩsionĩ kya Mĩsũũnĩ, nĩwaweta kana e mũamba na maovisaa ma volisi o ũndũ ũmwe na asili ma ndũanĩ kana meĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũseseei mwĩanu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Aineena ĩtina wa valasa ĩla ya kũmanya ene nthĩ ũtũinĩ wa Mĩsũũnĩ kũya Tala, Francis Mũlinge aweta kana ũng'ei mwingĩ wĩthĩtwe ũitwaĩwa masaanĩ ma ũtukũ, na mũno mũno nĩmesĩ kwata wĩthĩtwe ũitwaĩwa na nzĩa sya tũmota. Ayumya ũkany'o kwĩ atwai ma tũmota maikese ĩtũmĩka kana kũkonanywa na maũndũ ma ũng'ei masaanĩ ma ũtukũ mĩsyĩnĩ. Kwĩ anake maitũ me mosie mambĩĩa enda ũtũla matuka o kũya, na twona nũseo nĩ kenda tĩneene o na mwene nthĩ tĩkwatĩanĩe tũtonya ũtetheanĩsya. Na nengĩ, o tũendee na barasa, nĩtwamanya kana kwĩ tũmota tũkeũthiũũka ũtukũ kuma saa 7 nginya saa 10. Na tũmota tu twĩtw'ĩkana nĩtw'o tũkeetha tũikua syĩndũ ila syooywa, ngũkũ, o mbũi. Na kĩu ti kĩndũ tenda ũkany'e mũno anake maitũ ma tũmota mamine wĩa woo tene, na ĩndĩ ngewa ya ũtukũ ĩsu matũlekanĩlye ayo, nũndũ andũ ala twĩkomanaa ma ũtukũ me na tũmota nĩmeũtũtavya maumĩte va, makuĩte kyaũ, nũndũ twĩ expect kamota ũtukũ ketha kakuĩte mũndũ mũwau, na kĩndũ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wĩthĩa mũndũ nũtonya ũtũelesya nesa kamota kaa kaendete ũtukũ nĩkĩ. Nĩasya andũ aingĩ maĩte mũno nĩ ũng'ei wa ngũkũ Matũngũlũ yonthe sub county. Na ũng'ei mwingĩ wa ngũkũ syooywa sietawa mũno mũno Tala, sokonĩ ya Tala mũno mũno wa ndũnyũ kwakya tene, saa 10, saa 11. Na ngũkũ syaĩle ũtewa mũthenya syenekee. Kwoou andũ ala meũete ngũkũ ũtukũ kwakya tene saa 10, nĩtĩĩtha tĩipamba namo. Ũla tĩĩthĩa na ngũkũ, o na etha nĩ syaũ, nũkũtũtavya ete ũtukũ nĩkĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩmekũĩa mũno nũndũ wa kũĩwa ngũkũ. Kwĩ ũng'ei wa mbũi ũendee, o na ũng'ei wa ng'ombe, lakini syĩndũ isu ĩtĩendee na ũpamba nasyo ĩvindanĩ yĩĩ ya kuma mwei wa 10. Vaa ĩngĩ nĩwakũlya asyai kũĩkĩĩthya kana amũika mena ũndũ matonya kwĩka na kwĩvathana na itindo kya mana kĩla kĩũmakonany'a na maũndũ mathũku ma ũng'ei na kũlika ũsangilinĩ. O ta ũu imataa kũlika imanyĩsyonĩ itonya ũmatetheesya sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka kĩvathũkany'o. Syana ila imbingie masukulu, ithyĩ twĩenda syana inewe mawĩa mĩsyĩ. Asyai mainenge mawĩa, ivande ilike mĩũndanĩ na itethye mawĩa mĩsyĩnĩ, sieke ũlekw'a syambe ũtangatanga kũũ kana kũlika soko kũthi syĩndũnĩ ite nzeo. O na nĩkĩae nĩlikanile ya ndawa sya ũmila na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kavindanĩ kau nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũtetheesya kũna mũngũ ndawa mbatane na maovisa ma ũsesei isionĩ sya Matũngũlũ. Ĩweta kĩĩ ta kĩambĩĩo kana mũndũ ũmwe ũla ũtumĩte maũndũ ta aya mongeleka na ũthoosya wa ndawa sya kũmila na ila ingĩ mbatane kũendeea na kwĩka thĩ. Twĩ na thĩna wa ndawa sya ũmila vaa Tala soko, o na mĩkũũkaa mbakĩ ya manyũũ. Nĩtwĩenda silikalĩ ya kaunti ĩtũtetheesye kũhusu mbakĩ isu nũndũ yĩ kĩla vandũ, na aũi ala mekũũa, customers, nĩ syana, ti andũ aima. Kwoou nĩtwĩenda county government ĩlikĩlĩĩle kenda tĩmanye o mbakĩ ĩla yanyusawa na aũmae maitũ na aũsũe maitũ tene, yĩnyuwa nĩ syana sya sukulu nĩkĩ? Na yĩ vaa ndũnyũ yanĩkĩtwe kĩla vandũ, o na matukanĩ yĩkw'o. Tĩtavw'e nesa, o kĩu nĩ kyaũ? Nũndũ ithyĩ twaĩle ũtreat mbakĩ ta drug, like any other drug, no ũndũ ũmwe o na vangi, o na mĩkũũka no ũndũ ũmwe o na vangi. Syana sitũ nithelile, na isyaĩwe nĩtaĩwe nũndũ tĩkwĩka. Kwoou tĩenda ũmanya ĩ, tĩkale nthĩ tĩsũanĩe vamwe, o taĩle kwĩka ata nĩ kenda tĩete ũseo kĩsionĩ kwitũ. Kuma Tala Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi kwa oyu, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩwaumya wĩtano kwa asyai ala mena syana ila syĩna ũwau wa spina bifida maikaivithe, ĩndĩ mavikĩe kũsyumĩlya nĩ kana ivikĩe kũkwata ũtethyo. Aineenea kavindanĩ kala makwatanĩa na ene ianda kũtanĩa mũthenya ũũ wa ũwau ũũ nthĩ yonthe, Mishi nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya kũtetheesya asyai kũkwata ũiiti wa syana ii ila syĩna mathĩna aa nĩ kana kũmaolea mũio. Angelina Muse ena maũvoo mbeange. Aineena kavindanĩ kala matwaĩsye ĩseso ya kũtembea kũlilikana mũthenya wa ũwau ũũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko nĩwamakũlya asyai ala mena syana syĩna ũwau ũũ wa spina bifida meke kũvitha syana syoo ĩndĩ kũsyumĩlya nĩ kana kũkwata ũtethyo wa ũiiti. Na kwa miaka mingi katika taifa letu la Kenya na katika community zetu ama jamii zetu, hawa watoto tuliwatenga sana. Hawa watoto walikuwa wamewekwa nyuma sana. Hawa watoto wamepitia madhila, mambo mazito sana. Tulikuwa tunafanya research nikiwa hapa na Bi Esther na timu yake. The team is here. Yes. Nafikiri timu iko hapa. Tukitembea tulikuwa tunapata kwa majumba watoto wamefungiwa huko nyuma ya nyumba, watoto wamefungiwa kwa store, watoto wamefungiwa shamba, watoto wanawekwa na hawana mtu wa kumwangalia. Huno ugonjwa unatibika, na hata kama mtoto hatatibika asimame kabisa, lakini atakuwa na akili yake, atakuwa anaweza kusoma, anaweza kufanya shughuli zake zingine. Ĩngĩ mũyumbe ũũ nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya na kũtetheesya syana ii ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ivikĩe kũkwata ũiiti na kũendeea na kwĩkala ta syana ila ingĩ, vala ĩngĩ wakũlya syĩkavikĩe kũvathwa maũndũnĩ ma kĩsomo. Hii mambo ya kichwa kikubwa ama kujaa maji kwa kichwa inatibika, inaweza kuwa treated, na tuko na madaktari na tuko na madawa katika taifa letu la Kenya na katika Mombasa County. Kwa hivyo, kwanza tunasema na kuhamasisha jamii ya kwamba kila mtoto ana haki na kila Mkenya ana haki katika taifa hili, irrespective of the status, irrespective ako na disability, hana disability, everybody ako entitled for education, ako entitled for shelter, ako entitled for health facility, na aweze kuangaliwa na matibabu yake. Kavindanĩ kau, mũũngamĩi mũnene wa kumya ũtai kwĩ syana na asyai ila syĩ na ũwau ũũ sub-kauntinĩ ya Likoni, Esther Hamisi, nĩwaweta kana ve na vata wa syana ii kũkwata ũiiti kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa ũwau ũũ kwingĩva mwĩĩnĩ. Kama wao wanatukubali, na sisi tuko tayari kutoka hata manyumbani. Nahimiza wazazi watoe watoto, watoto watibike, watoto wasaidike, tusiwapatie unyanyapaa, na Mungu atazidi kuwabariki. So nashukuru sana. Kama hawatatolewa mapema, hawatawekewa kitu kinaitwa shunt ama mpira unaitwa shunt, basi kichwa kitazidi kuongezeka, skull itaburst. So mtoto hatakuwa na maisha, mtoto atafariki. Lakini once akiwekewa shunt, maisha yake yanaendelea vizuri. Na pia kwa wale watoto wa spina bifida, akishafanyiwa closure, maisha yanaendelea, japo atabakia kwamba yuko paralyzed, lakini ataendelea kuishi na ataendelea, tutafundisha kutoa mikojo na choo na maisha yake yataendelea. Tuko hapa kuweza kucelebrate siku ya hydrocephalus and spina bifida. Siku hii ya leo tuna celebrate kwanza World Spina Bifida and Hydrocephalus Day, na pia tuna celebrate 20 years ya hapa Coast Region tangu tuanzishe ile association ya spina bifida and hydrocephalus. Hawa ni watoto wetu ambao kwa bahati nzuri ama bahati mbaya wamepata ulemavu, ulemavu wa kichwa, ulemavu wa mgongo, ulemavu wa ute wa mgongo, na ni watoto ambao tunawapenda sana na tunawaenzi sana. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose, na tũisonga na mbee nĩ kana atongoi kauta nĩmaneenea vata wa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya maineenea mathikonĩ ma inyia wa mũyumbe wa Tharaka Gitonga Murugara. Maũndũ ala maneenea nĩ maũndũ makonetye mũnini wa mũsumbĩ mwoloote Profesa Kithure Kindiki, na ũla kũnyuvwa kwake kwetete monyungunyĩsyo kĩvathũkany'o. Atongoi aa nĩmasya Kindiki ena ũtonyi wa kũmina mũaanĩko wa mbaĩ na kũete Kenya vamwe. Spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula e ũmwe wa atongoi aa na nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩle kũtũmĩa woloto wa Kindiki kũete ũũmwe. Atongoi angĩ anyuve ũmwe mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩmasya Kindiki nĩwaĩle ĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya yĩna mũuo na ũũmwe. Kwa Senate miaka 10 na yeye, tukifanya kazi. Bwana Tharaka Nithi, mbele iko sawa. Confidence. In due course, we shall be swearing in our Deputy President, the desire of the people of Kenya to be able to move on together as one united country. A Deputy President who will serve all the people of Kenya, not the people of Tharaka Nithi, not the people of the mountain region, but all the people of Kenya. The President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the Deputy President. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo, as it is, alitolewa. Sijui ni njia gani inaweza tumika kumrudisha. Ni kama kusema mtoto ambaye amezaliwa arudi kwa tumbo tena. It is not possible. Seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩwasũngĩa ĩvyũvĩ yĩngĩ kuma kwĩ makũlyo ma ene nthĩ kũkonĩa kwongelangwa kwa ĩvinda ya mũsumbĩ vamwe na atongoi angĩ silikalĩnĩ. Aineena ĩtina wa kũtwaĩwa kwa ĩseso ya wosany'a wa mawoni vala Akenya maleana na wendekethyo ũũ, Cherargei nĩwĩtĩkĩlile kũsisya ĩngĩ kwa ĩvinda ya kelĩ wendekethyo ũũ. On the issue of a term limit which Kenyans have proposed, have opposed, it is important that I have heard Kenyans, others are proposing 3 years, 2 years, 4 years, 5 years, 7 years. I'm proposing 7 years. And many people forget and fail that this thing I'm mentioning was in NADCO report. I think people don't read the reports. In the NADCO report, they have proposed a similar extension of term limit. My reasoning is very simple. You know, Kenya, we have perpetual political mood. Even as we talk today, it is 2 years into elections. But the campaign mood and the politics that is happening across the country, you can imagine we are having elections next week. So one is to create time for delivery. Number two is to stop this aspect of campaign electioneering period for the five circle years. I can tell you for the remainder of this year, you will see politics. Next year, you will see politics. That will be the third, and you only have 5 years, and it will be hard. I know in American system, many people don't know. It is 2 years for midterm of congressmen and women, 4 years for the president, and 6 years for the senators. What I did in the NADCO report, they had proposed 6 years for senators, but I'm proposing average of both MCAs, governors, women rep, the president, and senators to have that opportunity of service. That is the thinking. And also many Kenyans forget, and I don't know, that elections are very expensive. If you can see the pending bills of IEBC, it is still more than 4 billion as we talk today. Carrying an election in Kenya costs almost 100 billion to do an election. That 100 billion, if you are doing it after every 5 years, that 100 billion would have used to improve SHA, to improve bursary, to improve roads, to improve infrastructure in the country, to provide better health care. But we are using almost 100 billion in 100 billion Kenya shillings. And you have to remember that elections of Kenya is always the expensive in the region. In fact, it's one of the expensive. In fact, media, you can do the research and share with the public. So another aspect is the cost of the running of elections of this country. And then another aspect is how people go to the land to be elected to the office. And therefore, I agree. I know Kenyans are not comfortable with the term limit. I'll wait for the committee report. This thing will go to debate. Parliament will debate. It might go to referendum. So Kenyans will still have their say when it comes to this issue. But by next week, I should give the country way forward on after looking at the feedback. You know, we are yet to look at the, you know, the people we had today was physical. We are not aware of over 250,000 emails, what they mean. So I will need to go through those emails and the response of the committee. Then before the close of next week, colleagues and members of the fourth estate, I will be able to give way forward to the MCA wa wodi ya Matuu Judas Billy Ndawa nĩwenda silikalĩ nene kwĩsĩla ovisi wa kĩlio mbunge kya Yatta kũĩkĩĩthya nĩyatũngĩĩa imwe sya isese sya volisi nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ na ila kwa ĩvinda ĩasa syĩthĩĩtwe syĩ mbinge nĩ kana kũolanga syĩko sya ũsangĩli. Ndawa aineena kyathĩnĩ kya mathiko isionĩ sya Kakumini Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwakũlya mbunge ya Seneti ĩsukumĩĩe kũlekw'a kwa ilovia sya silikalĩ sya kaunti no kana maendeeo makwatĩkane kwa ene nthĩ. Ngalĩ ĩendaa ũtukũ ĩte taa. Accident ĩsiĩawa nĩ taa, kana nĩ kyeni, kana nĩ kĩvindu, ĩkawa nĩ ũla mindoni. Ona mũthenya ũkwĩka wa accident. Ũu twendaa ũkũlya mheshimiwa. E vala ũĩ we. Ũla twenda ũmũnenga mũnene yu. Insecurity yĩ ũlũ mũno. Na mheshimiwa Mwangangi nĩwatwakĩie volisi vaa Kalunduĩnĩ. Na eekĩa asikalĩ. Taĩ na asikalĩ angĩ maĩ maiũnĩ. Asikalĩ mavetangiwe. Na taĩ na angĩ maĩ kyasyo na kũndũ kũngĩ. Na police post isu syonthe syavingiwe. Na tũmũnengete wĩa wa ũtwaa asikalĩ malike kwĩ na andũ maitũ makwate security. Ũsu nĩw'o wĩa wa national. Na ũsu ndũnindi mbesa. Nĩ kũneena ovisinĩ ũkasya, "We need deployment of officers to that post." Makasyoka vu. Yo isyoka ũlika isya mataa amba ũtwĩkĩa asikalĩ vu. Aiyekanĩlya, aikana mĩkanĩlye. Tũnavika vu nĩendaa nasie. Ithyĩ ta county, we are doing our best. Kĩla ngwendaa kũlya senator, mbesa ila syaĩtolekwa nĩ national to the counties, nĩyo delay mũno. Yu ti ũneena ĩte malitemie lelũ. Lakini tĩina mauta nũndũ national government yaleilwe nĩ mbesa. Yu mwĩtũlekelya mbua yaua na lelũ rwenda ongolo mara. Emba ĩwona kalelũ kaa waka nako. Ĩla kũua, vai mũndũ evĩta avike kwake mũsyĩ. Lakini mbesa syalekwa in good time, we will be able to do that road. Nĩ kenda wĩsĩthya andũ maitũ mekala nĩmavika mũsyĩ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV syũngamĩte saa 4:06. Vau nĩvo ngũminĩa vilingi wa mavoo na nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela Mũtongoi TV na kũetea mavoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Faith Nthenya. Koma nesa.